Bonjour à toutes et à tous. Je vous présente 3 massages du Yin Jiang pour atténuer l'écoulement nasal et la toux. Massage numéro 1. Utilisez le détecteur ou l'angle de votre doigt. Effectuez des mouvements de friction devant les oreilles, débutant du côté gauche et se terminant du côté droit. Ce massage est à répéter de 30 à 50 fois. Deuxième massage. Pour réduire l'écoulement nasal, frottez le dos des mains ensemble pendant 1 minute, car ces zones influent sur le nez. Massage numéro 3. Pour atténuer la toux, frottez le côté interne des poignets ensemble afin de réchauffer ces zones. Ce massage est à répéter 50 fois car ces zones reflètent la gorge. Évitez de manger les aliments froids, les plats frits ou sautés dans l'huile. Si tel est le cas, privilégiez de boire de l'eau chaude plutôt que froide, car cela peut entraîner le retour des glaires et provoquer le mal de gorge prolongé. Vous pouvez réaliser ces 3 massages tous les jours jusqu'à l'amélioration. Prenez bien soin de vous. Au revoir. Et à très vite.